Kaham kwrwng to roha. O Muitulung bari high school ta. Na ta jora twi to nukjakya. Kisa masa wngphano loge loge kaham khlai tongwi. Pairi jaga o no 46 ta 46 booth o no thikana khe choloi tongo. Mamle khe Soigoria, Twichakma, o 2 number colony tei Thelakung. Omo hai rok no thikana khe choloi tongo. Aro joto ekdom voter rok khub anondo utsob mela khlai roi tongo, vote roi tongo. Ebong borok 100% Amo candidate, amo candidate. Kono pai rwnai hinwi sai roi tongo. 597. 597. Bono to ang naijak liya, nai nai bo casting to choloi tongo. 597. Kaham khe choloi tongo. Chwng 28 ni 28 ekdom. Jonota Jonardon thik khlai le ha je thangnai dol party no naikha borok, tabok hwnkhe BJP no nainai hi borok thik khlaijak. Ang khlaimani hwnkha khe yang Thelakung, obo mane obo number 16 ni sini 16, 17, 18, 20 o sopaile hata, 19 wngwi 20 o sopaile. Yang manle Jampuijala sub division ni je tongmani, seat tongmani aroni visit khlai phai. Na, na, accident khub kaham no. O Takarjala khe kisa khwnai tongo. Aroni o kote polling agent no hariya Tipra Motha song tongo. Bo to chini process pai step nala ha. Kaham khe ning thang pai. Wana kono kok.